E di tres buki di Doy aki ta kontené 39 storia kòrtiku, masha interesante, unda ku Doy ta trata diferente tópiko. Por ehèmpel, personahenan di ántes, lugánan, storianan di lugánan, nos kustumbernan, trabounan di ántes i mas patras ta bin e e famoso chaskonan di Doy. Dus einan mas delaster e hendenan por lesa tambe e lokual ku e tin na chasko. Doy ta un hende inteligente ku tempu tabata yòn e no a haña oportunidat pa sigui estudia na skol pero e ta un hende hopi kreativo, hopi inteligente i ku a desaroyá e kontamento di kuenta. Pasobra semper Doy ora di fiesta, ora tin okashon ku hendenan ta topa òf ora di kanamentu den mondi e ta konta, anto e ta gusta e konta. Manera nan ta bisa e ta un kontadó nato, dus nasí asina. Esei ta un, esei ta Doy. I ku un stimashon masha grandi pa Aruba, un stimashon masha grandi pa naturalesa. Dus el a keda te na edat grandi un hende hopi aktivo. Ama yega di subi sero ku Doy tempu e tabatin ochenta aña. Dus bo por imaginá bo. Anto mira lamar. E kier a mustra mi e minanan ei riba. Anto e ta asina entusiast ku e ta bai ku bo tambe i e ta kané i ta subi sero. Mi ta haya ku e dia di awenochi ku tabata entrega di e ultimo tomo di Pachi Doy tabata tabata un anochi hopi bunita. Anto mi ta kere ku unda ku e ta el a weta nos ta kiko nos ta hasi p'e. I mi ta bisa tambe ku hopi hende a traha ariba e buki akinan. I e hende esunnan ku a traha ariba e buki akinan hasiel ku amor i i tambe ku hopi hende tambe a aportá ku e laga nos bisa ku storianan di Doy tambe. Tur esakinan ta kosnan ku ta hopi bunita ku mester sigui. Pero tambe kuma awor ta ora ku un e un prima di Doy di nobenta aña anto el a bini anto pa mi esei tabata masha bunita. Si awor e bukinan aki bo ta hayel eseka Lucia mes ku ta e telefon sinku ocho shete 47 59. I seka mi tambe na kas ta seka Olinda anto mi numero di telefon ta e sèl ku ta 592 0608.